ti anvi koumanse par rapel a la nasion morisienn ki 50 an de sela, le 7 out 1967, ti ena eleksion ki finn desid lavenir de nou pei. Malgre enn kanpagn de per e de divizion, le Parti de Lindepandans, ki ti konsitie de trwa parti, Parti Travayis, sou le leadership de Sir Seewoosagur Ramgoolam, CAM, sou le leadership de Sir Abdool Razack Mohamed, e IFB, sou le leadership de Sookdeo Bissoondoyal, finn gagn eleksion e ti aksepte dan parlman. Sa pou dir enn zafer, li dir li pa pou ale. Alor, enn Bachara fer enn alegasion, li pa pou ale. Mo fer rapel enn zafer. Shanmugam ki ti ete? Shanmugam ti enn boug ki pe fer prizon. Tir li dan prizon, fer li fer enn depozision, lotel pran li sa, hein, fer enn depozision dan lakaz. Dan sa stasion ki ti ena andeor, Anerood Jugnauth so lakaz. E ki li fer, li akiz Gaëtan Duval de meurtre. E lerla ki fer, aret Gaëtan Duval. Ti mem rod pandi li. Ti ena lalwa pandi alepok. Ah, be kan Shanmugam koze, sot dan prizon, li vinn koze, sa li inportan. Toutswit aret Gaëtan Duval. Me kan Peroumal Viran koze, non, non, sa se enn Bachara, sa se bann travayis ki par deryer, ena nanye. Ala rezilta ki kot li pe ale e ki fer mo'nn rod donn bann explikasion lor la. Parski mo ti bizin reponn osi ki kan bann la dir, ah, travayis pa'nn fer nanye lor ladrog. Absoliman fo. E tou dimoun kone, ki dimoun ki pa kone dan Moris, ladrog dir, eroin, koumans rant dan Moris kan? Kan bann baron ladrog vinn dir gouvernman dan nou lame, nou pou fer seki nou le. An 1983, zot pe frekant le pouvwar de se tan la. Anerood Jugnauth premie minis, zot invite kom guest dan Redwi pou fet lindepandans. Zot pe invit dimoun zot mem. Toultan nou trouve, kan Anerood Jugnauth o pouvwar, lafami Jugnauth o pouvwar, ladrog refer sirfas. Pa bizin al boukou pli lwin pou trouve seki arive. E la, ena enn lot zafer ki mo ti anvi dir lor ladrog la. Mo trouve li pou al depoze, mo demann lakomision al o bout, bizin al o fon de bann alegasion. Bizin get zot kont. Bizin dimann zot si ena kont deor ki zot transfer kas. Bizin gete si pa zot aste bann properties deor. E ki kas? La ou pa'nn trouve la, Prakash Maunthrooa so frer. Li enn tayer, li. Li mwins ki enn tayer, me parski li ti pe fer, li ti pe koud tro dan iniform. E li'nn resi gagn 110 milion roupi. E li'nn met dan Super Cash Gold. Kot sa kas la sorti? Poz ou lakestion. Li frer Prakash Maunthrooa, li. E la, li fini gagn so 70 milion, seki mo'nn aprann. Lezot pe atann mem la. Ena tigit kas pe atann la. Li fini gagn so 70 milion, li. Me mo demann MRA, pou mwa pe fer lanket gramatin tanto. Fer enpe lanket isi. Rod enpe. Ki'nn arive, ki pa'nn arive. Mo fer rapel osi enn zafer. Kan pou ena komision lanket la. Mo deza dir sa avan, mo redir li. Koneksion Dev Dhanny avek Pravind Jugnauth. Li port so nom bien, mo dir Dev Dhanny, vedir enn dimoun ki donn larzan. Pran pou li done. So koneksion avek Pravind Jugnauth etabli san okenn dout. Rapel komansman, Pravind Jugnauth pou pran distans. Li ti dir enn zournalis ki li pa konn li mem sa misie la. Me pourtan, li prezan dan tou bann fonksion kot Pravind Jugnauth ale. Li rant dan PMO kan li oule. Li rantre sorti dan Sun Trust kan li le. Li ansam avek Pravind Jugnauth dan Grand Bassin. Dayer, ena enn foto kot li pe Ti ena enn madam ki ti rod zwenn Pravin Jagannath, bann VIPSU ti pous li. Me Dev Dani inn resi vini met lame lor zepol. Ti ena foto. Pou Maha Shivaratri. Dan aniverser Jagannath, wi, mo pran li la. Li ti pe manz gato. Manisha Hotel. Dev Dani pa ti laba. Li prezan pou fet lindepandans. Li prezan kot Gaurichou ete. Li prezan devan Lakour Siprem avek drapo MSM dan lafer Medpoint. E kan Pravin Jagannath dir li pa konn li, ou rapel ki li ti reponn? Li dir, "Ah bon, pa pe konn mwa. Kan ti bizin met bred sonz ek kamaron. Bred sonz ek kamaron dan frizider la, ti konn mwa." Lakwizinn, lakwizinn, touzour lakwizinn. Li'nn vwayaze souvan dan avion avek Pravin Jagannath. Pravin Jagannath ti vinn koz enn lot manti, kan enn zournalis ti poz li kestion, li dir, "Be, mo pa kone ki dimoun vwayaze dan avion, mwa." Se enn foste. Tou Premie Minis, kan li vwayaze, li konn tou lalis dimoun ki pe vwayaze dan avion, vinn demann li sa. Li pa kapav dir li pa ti kone. Dan 3 mwa, Misie Dev Dani inn fer, mo krwar, 18 vwayaz. Lasinn, Madagaskar, Rodrig. Dayer, Dev Dani pa vinn dir, Pravin Jagannath, mo papa adoptif. Papa spiritiel, pa papa adoptif. Li osi ena enn koneksion direk avek Prakash Mamtora. Souvan, Prakash Mamtora ti pe al so lakaz. E apre, ou trouv so frer gagn 110 milion roupi. E ou a poz ou kestion, li dir, get la, la. Kan li pe vinn Premie Minis, e la, Pravin Jagannath pret serman, minis, Premie Minis Nimpos. Get sa pe fer isi la. Wi. Bizin tir foto parti osi taler. E mo ti deza explike. Komision Ladrog apart bizin get zot kont, e bizin gete ki kont zot ena deor, e ki property zot ena aste deor. E la ou pou konn laverite. Kisannla ki ena seval, pena seval. Komie seval, ki mem enn dimoun ki pena nanye, gagn seval, pe aste seval. E pa enn pir san, hein. Ou kone? Pa ninport ki seval. Pa bann Qatar, bann pir san. Isi bann Qatar ki pe aste pir san. E mo deza explike osi, kot Dev Dani, ki enn dimoun de klas mwayenn, non selman ena seval de kours, me ki manier li aste 2.5 miliar eroin, ki manier li fer sa? Li ti 5 milion, apre ou azout tou, mo finn dir tou la. Bann exper ki dir ki li kout omwin 600 a 700 milion roupi. Pa roupi, an dolar. Roupi ki konverti an dolar. Pou kapav fer biznes an Afrik di Sid, lor ladrog. Cash, sa osi cash. Me explik mwa kot Dev Dani gagn sa kas la. Kot li finn blansi so kas. Mo fer ou rapel osi. Komision lor lekours, kisannla finn mete? E ki mo'nn fer kan mo met komision lor lekours? Mo pa'nn pran okenn Morisien. Mo'nn pran trwa dimoun ki ena expertiz, ki'nn deza fer bann lanket an Angleter. Bann vre Rottweiler ki vinn fer lanket lor lekours, parski ena trwa fason ki zot pe blansi larzan. Lor lekours, dan kazino, apre sa, al gete komie larzan pe sanze lor bann plas kot fer exchange, money exchange. Akoz sa, mo fer komision lanket lor lekours. Apre enn lartik ke enn misie Giraud ti fer enn interview dan L'Express, ki mo'nn soke, mo'nn apel li, mo'nn koz ar li. E lerla mo deside fer enn lanket, enn komision lanket lor lekours, e pran trwa dimoun. Deranze mwa Langleter pou rod sa bann dimoun la. Mo ti Langleter, mo deranze, mo al get zot. Konvink zot vinn fer enn lanket. Aster mo pe tann dir pa'nn pey zot mem. Bann la merde. E ki'nn ariv sa rapor komision lanket la, koumansman? Mo dir enn zafer, enn anekdot, petet mo kapav dir li. Mo trouv Paul Bérenger fer enn konferans de pres, li koz lor rapor komision lanket lor lekours. Li fer so konferans de pres samdi la. Mo konn Paul Bérenger ase pou kone ki li pou fer apre. Mo pran lapenn, mardi ena konsey, me kestion fini rantre la. Mo pran lapenn telefonn lansien prezidan pou demann li si li donn enn kopi sa rapor la o nouvo Premie Minis, Anerood Jugnauth. E li dir mwa li pe avoye an min prop. E li finn avoye. E nou kone kisannla pran sa. Se Bala. Me letan Bérenger, enn semenn apre, poz kestion, Anerood vinn dir, mo pa'nn trouv rapor la ditou. Se sa ki mo ti oule anpese. Li pa vinn koz sa manti la. Li vinn koz manti la kanmem. E li vinn dir, mo pa'nn trouv sa, mo pa'nn trouv sa. Fode ki apre konbien letan, Xavier Duval inn ekrir bann komiser la, dayer mo krwar li lor internet aster, e finn gagn le rapor. E le rapor ki dir, ti ena enn deziem rapor ki ti bizin fer. Sa ti enn rapor preliminer. Si rapor preliminer inn koz otan, explik mwa kifer rapor final pa mansionn okenn non. Mwa, mo panse finn ena interferans, me mo pa kapav dir. Mo pe zis spekile. Li drol. E tou seki inn dir bizin fer, pe fer. Ki zot pe fer dan lekours? Olie les lekours zere, kouma li ti pe zere par bann dimoun ki konn lekours, gouvernman ki pe met enn mainmiz lor lekours. Se gouvernman ki pou kontrol lekours. Ek so Raouf Gulbul lor Gaming Authority, res la an plas. Ala ki zot pe fer. Zot pe detrir lekours. Lekours ti bizin zere par bann dimoun ki konn lekours, ki lekours, lekours depi lontan. La, mo tann dir, li kri rouset pou ale la koumsa. Parski kan ou gagn interferans gouvernman dan enn spor, sirtou kouma lekours, e kifer zot oule interfere, kifer zot bizin met zot dimoun pou kontrol lekours aster? Poz ou lakestion ankor. Enn kestion ki Komision Ladrog ti bizin demande. Nou tou kone ki Gawesou, li dan feray. Apar li dan dezer, li dan feray. Li mem li dir li ti enn poupet dan gouvernman. Apar li enn poupet, li dan feray osi. Apre ki gouvernman inn fer? Inn anpes bann lezot exportater feray export feray, se Misie Gawesou tousel ki gagn monopoli export feray. Li tousel. Gete komie kas li pe fer. Parski poz enn deziem kestion. Kot Misie Gawesou sorti dan feray, li rant dan kaz enn kou la? Eski ou okouran ki Dave Dani, ki pros ek Gawesou, finn amenn li zwenn Premie Minis e finn konvink Premie Minis ki les li inport gaz lopital? E selman, li tousel. Ankor enn fwa, monopoli. Se li ki inport gaz. Bizin demande, eski li vre? Depi kan li gagn monopoli inport bann bonbon gaz? Pa bliye, apre ki'nn arive, enn polisie ki konn fer so travay, finn al, li pa'nn les dimoun, li pa'nn ekout personn, li finn dekouver ladrog ki Dave Dani ti pe inporte, sipozeman ti pe inporte, parski kes dan lakour, dan bann bonbon de gaz. E ki Dave Dani vinn dir? Parski kan ou inport enn zafer, ena so bann bill of lading, tousala, pa kapav kasiet sa. Ena so stamp la, ki li vinn dir? Kikenn inn fos mo stamp. Kikenn ti kone ki to pe amenn sa akoz inn fos to stamp. Ala tousala ki ou pe trouve pe arive. E deziem zafer mo anvi vinn dir, mo demann Lakomision Ladrog get sa bien. Lor zafer Kishna. Kishna, mi apele, non? Kishna. Kishna. Mo ti dir dan konferans de pres Kifer CIA Ashik Jagai, ki'nn trouv sa 135 kilogram eroin dan Beau Monde Agaz, kifer zis apre, olie les li kontign lanket, avans li. Gagn nouvo lord, se DCP Bodiou. Gagn lot ankor. Non, li gagn lord de DCP Bodiou, pardon. Ki se SP Ramgoolam e ASP Hosany, zot ki pou fer lanket la. Jagai inn avanse. Enn nouvo lekip. Ou bizin poz lakestion kifer, kifer normalman inn avans. Lot zafer ena lor Kistna. Si Kistna, ki manier posib ki zour ladrog pe rant dan Moris, li'nn resi pran avion, li'nn ale li. Li'nn al Mozanbik, si mo pa tronpe. Mem zour. Sidafrik ek Mozanbik. Li resi ale. E kan li ale, li al rod li. Me kisannla ki al rod li? Pa Ladjoo ki al rod li. Non, non. Dabor, ena enn SP Dayal ki al rod li. Apre sa, ou gagn, si mo pa tronpe, sef NSS, Oulas. Ki Oulas ena pou fer pou al rod Kistna dan Mozanbik? Bizin poz kestion. Kifer zot ki'nn ale? Komiser lapolis dir li pa ti kone. Li pa okouran de sa, li. Li pa ti okouran. E konbien letan zot finn koz ar li dan Mozanbik? Ki zot finn dir li? Dir li vinn dir, apre sa nou tann dir li pou gagn iminite. Tan ki mo kone, se DPP ki donn iminite. Se pa zot ki pou deside pou donn iminite. E letan li retourne, mama, li gagn tretman VIP. Kan li vinn dan lakour, mama, vann, mitraye, tou zafer la. Parey kouma Rakesh Gooljaury pe gagn proteksion. Poz lakestion. Bizin dimann, mwa mo dir, fode pa li gagn iminite. Li bizin vinn dir laverite. Pa fer li vinn tonm lakour, kouma zot fer dan lepase. Apre sa, trankil, ou trouve li retourne, sorti ladan, korekteman. Eski Oulas ek lot polisie finn menas li, finn met li an gard, pa nom bann nom? E ki manier li'nn servi fos nom, par exanp, li servi enn nom, si mo pa tronpe, Kunal Ramchurn. Kan ti pe rant dan lepor, pa chek so idantite, non, li rant kan li anvi, li sorti kan li anvi. Tousala, bizin poz bann kestion. E ki manier kapav, zordi, pe vinn dir ki sa boug la pe koz manti. Bizin vinn prouve, li fer lalegasion sou serman. E pa vinn dir se nou aster. E la, mo tann sa koze la, koumans marse la. Se nou ki pe fer sa. Pa ditou. Mo refer ou rapel, li'nn arete sou mo gouvernman. Li'nn kondane sou mo gouvernman. Setadir, ti fini arete avan. Donk, sa donn enn apersi ki sitiasion la ete e ki mo espere lanket pou kontigne. Pa pou ena bann interferans, kouma zot finn trouve la, pran avoy enn polisie ki pros ar zot, pou Bodiou pe ale, ou pou Dayal pe ale, bann polisie pou kapav aranz bann zafer, met bann dimoun indepandan. E les zot fer zot travay. Par exanp, zot bouz tiyo. Zot bien kapav fer sa travay la. Me se pa pou konn enn dimoun ki pou fer travay indepandan la. Zot bizin bann dimoun ki pou fer cover up. Mwa, mo swe, mo espere ki Komision Ladrog rant ladan de bout an bout. Ena enn pake zafer ki bizin fer lalimier e ki pena interferans. Sa seki mo ti ena pou dir. Enn dernie zafer mo ti pou dir, kouma ou kone, le reynion ki nou ti fer, biro politik, le 27 zin, nou ti anonse ki biro politik finn deside a linanimite ki Arvin Boolell pou le kandida dan la sirkonskripsion nimero 18. Bon, nou ti dir sa zour la, nou swazir li, Pa parski li apel Arvin Boolell, parski li kandida ideal, de par so lexperyans, long lexperyans ki li ena, li sinboliz bann valer di Parti Travayis, e li enn depite de proximite, tou dimoun kone. E mo pena okenn dout ki li pou enn bon depite dan nimero 18 pou lezane a venir. Mo bizin dir osi ke le swa d'Arvin finn bien akeyi a Belle Rose, Quatre Bornes, malgre ki gouvernman pa ankor deside kan li pou anons dat eleksion parsiel. Kanpagn pa finn vreman koumanse full swing, me nou trouve ki ena enn gran Mersi bien, Navin. Mo remersie le lider di Parti Travayis, le biro politik e lexekitif di Parti Travayis ki finn aprouv a linanimite mo kandidatir. Lakanpagn pe deroul tre bien. Kanpagn de proximite, interaksion e mo alekout. E atraver le dialog, nou aprann boukou kiksoz de bann sitadin de Belle Rose, Quatre Bornes. E seki le lider di Parti Travayis inn dir, seki kamarad Navin inn dir, se enn santiman partaze non selman par bann sitadin de Belle Rose, Quatre Bornes, me osi par tou le sitwayin de Lil Moris. E si nou refer o kominike emi par la FMI, ke se swa le sitadin de Quatre Bornes oubien atraver le pei, zot pou dir ou ki nou dan enn eta dirzans ekonomik e politik. Mo pa kone si bann kamarad inn lir sa kominike ki'nn emi par la FMI. E dan lakanpagn, dimoun demann kestion lor kou de lavi. Navin inn explik tre klerman. E dimoun dir, kan Travayis ti la, nou ti kapav fer de bout zwenn e nou ti ena ase mwayin pou fer enn ti lekonomi. Azordi, nou pe viv lor savings ki pa pou dire dan letan e nou pena reveni adisionel. Bliye ki dolar pe glise divan roupi, me al sa dimoun ki al ipermarse, ki al lafwar Belle Rose, lafwar Quatre Bornes. Dimann li kouma li kapav fer de bout zwenn. E mintnan, dan sak fami, kan ou gete, e kan nou koz ar zot, ladan ti ena dimoun ti pe travay. Ena ti pe travay dan Tourism Authority. Ena ti pe travay laeropor. Ena ti pe travay dan minisipalite, dan bann diferan konpagni etatik. E pandan lakanpagn, ki ti promet? Ti promet ki pou sekiriz zot lanplwa, ki pou konfirm zot. Ena inn travay 2 an, 3 an, pa pe mem respekte lalwa travay. E ou ti ena de senior minister dan sa sirkonskripsion. Enn ti Deputy Prime Minister e lot ti enn senior minister, minis de la bonne gouvernance. Promes ki zot ti fer pandan lakanpagn elektoral, zot pa finn onor sa promes la. Finn met dimoun britalman deor koz politik de vanzans. E ou kone, ou tromatiz dimoun dan Belle Rose, Quatre Bornes. Ou tromatiz dimoun atraver lepei par politik de vanzans. Zame mo kone, kan il s'agit d'enn dimoun ki pe gagn ti travay, zame mo kone, depi ki nou finn o pouvwar, sak fwa nou o pouvwar, nou revok dimoun, oubien nou amenn politik de vanzans kont enn ti dimoun. La, ena pe rod al fer lagrev. E dan de sirkonstans parey, kan dimoun tromatize, li sou stres, e dan lafami, ou santi li, kan dimoun sou stres, zot vilnerab. Taler la, kamarad Navin koz problem ladrog. Sa bann zenn la, ki parfwa viktim parski zot vilnerab, Paran pa kone kot pou amenn sa bann zanfan. Pena politik ki nou apel enn politik de detoxification unit, harm reduction, politik reinsersion, reabilit sa bann zanfan la, ni lopital, ni ke se swa Anse Boileau oubien lezot la, pa le admet sa bann zanfan la, parski pena plas. Ziska mintnan, odela de sa skandal ki finn ena konsernan Suboxone e Methadone, Dokter Ramgoolam inn explik sa, le lider di Parti Travayis inn explik sa tre klerman. Lafami pe tromatize. E mintnan, kan ou koz problem bann zenes, pa lwin de zot lakaz de Quatre Bornes, ena Cyber City, kan nou ti la, sa sekter finansie, sekter IT ti ena enn krwasans de 7 %. Nou pe koz kreasion danplwa, bann konpagni, bann global business companies, ke se swa IFS oubien ninport ki, ti pe al rod sa bann etidian a liniversite avan ki zot fini, zot gagn zot diplom. Azordi, ena boukou somer. Dezolasion, pena mem enn kanpagn, pena mem enn politik de reskilling. E alepok Shakeel Mohamed la, nou kamarad Ritesh Ramphal, li poz kestion bann zenes ki perdi lanplwa. Nou ti ena seki nou apel migrasion sirkiler. Nou ti ena enn louvertir pou sa bann zenes la, ke se swa lor Lafrik, oubien dan bann pei Golf Persik, oubien dan Kanada. Nou ti an Lafrans, nou ti sign enn lakor, e apre, kan bann pei Schengen, azordi, Lerop pe vinn for, lekonomi Lerop pe repran. Nou ti ena louvertir pou nou bann medsin dan bann pei, ke se swa Laswed oubien dan Lalmagn, ki bann manm de Schengen. Tousala, nou ti ena enn vizion. Me azordi, sa bann zenes la, li efreyan parski pena lavenir. E kan sa gouvernman la pe detrir, nou, nou pe dir rekonstrir nou pei, rekonstrir pou ki nou ena enn meyer destin, rekonstrir pou enn meyer lavenir, sa ki nou pe dir. Sa ki le Parti Travayis pe dir. E kan get bilan Parti Travayis, mo pe dir dan sa sirkonskripsion la. E mo dir li avek boukou dimilite kan mo ekout dimoun. Mo dir li ki sirkonskripsion nimero 18 pou gagn enn depite de proksimite e nou pe gagn eleksion zeneral osi. E mo pou la, laba ansam ar zot, parey kouma tou nou bann kamarad pou ete atraver Moris. E pou konpran problem ankor, enn bann problem ki bann sitadin la plengne, se konzestion routier. Mo pa pou koz zis sa kantite proze ki nou fer lor dekonzestion, Phoenix, Beau Songes, Saint-Jean, Nouvelle Route, Port-Louis. Me anplis de sa, zot inn denatir nou proze lor metro leze. E kan zot denatir li, kot elevated project? La, zot met an peril lavi bann dimoun. Se enn proze ki deranz le sitadin e boulvers tou le sitwayin de sa pei la. Se sa zot proze tram. E ou dimann dimoun, nou ki nou ti dir? Nou ti dir nou pa pou deplas bann dimoun, ti dimoun ki gagn zot, ki travay, ena enn ti antrepriz, ke se swa li kapav dan Arab Town, oubien li kapav dan Belle Rose, dan La Foire. Nou ti dir nou pa pou deranz kalite lavi dimoun. Get statistik ki dir. Statistik dir le nomb de petite et moyenne entreprise ki'nn aret, ki'nn ses zot aktivite. E ou kone, Quatre Bornes, Belle Rose, mo apel sa deziem vil ekonomik di pei. Al gete komie petite et moyenne entreprise inn ferme. Alor, li inkietan e mo fer lapel a sa bann zenn la. Parski nou, nou pe dir bann zenes, nou pe konstrir zot lavenir. Nou met lateknolozi a lapwint zot ledwa. Nou ouver lemond pou zot. Me selman, ki lavenir ena pou zot avek sa, sou se gouvernman? Pou samem, mwa, dan enn kanpagn de proksimite, mo al ekout, dialoge ar le sitadin. E mo kontan ki boukou bann kamarad pe pran langazman pou vinn ed nou dan nou kanpagn. E sa, nou akeyir zot a bra ouver. Donk, mwa, mo sere lafason lakanpagn pe deroule, me mo inkie osi lor law and order. E ou kone, dan Quatre Bornes, ena boukou apartman la. Sekirite dan sa pei la inn vinn enn big issue. Me nou pe viv dan enn pei taler la, kouma mo dir, nou dan enn eta dirzans politik, ekonomik, e nou sur le bord d'enn explosion sosial. Mo inkie e sitadin konsian. Zenes pa kapav perd de vites, nou bizin donn zot konfians. E lavenir trouv avek le Parti Travayis. Parski zame nou pa'nn fer domine avek ti dimoun. Nou touzour met dimoun avan profi, parski se sa valer travayis, lazistis sosial, egalite de sans. E kan sa bann kamarad la ti perdi travay, zot ti kapav al equal opportunities, parski bann civil servant ti pou fer zot travay bien, ti pou donn zot konsey ki bizin, e pa ti ena dan Quatre Bornes. Li per pou fer so travay, parski komie ar zot inn bizin monte desann leskalie CCID. Lepei mem tromatize. E sa sirkonstans la reflet sa troma ki ena dan lepei. E ou ena boukou sa bann zenn osi, ki ena potansiel pou fer seki nou apel koumans bann konpagni ki kapav eklor, kouma nou dir, hein? Right? Alor, donn zot sa lokazion la, kot sa? MauBank, al gete komie proze nou finanse. Alor, mwa, lapel seki mo fer, nou la, nou ouver o dialog e mo konfian. La, writ pa ankor sorti. Nou pa kone, biensir, kan writ pou sorti, se pa pou dir kan nomination day. Nou fer nou travay avek boukou de serenite, dan le respe de nou bann adverser. Parski se sa kiltir travayis. Alor, nou, nou lor terin, biensir, nou pou pas a lavites ki bizin kan writ sorti, lor terin, le dialog kontini e nou fer nou travay avek boukou de serenite. Lakestion la, reponn avek plezir. Konsernan sa komision danket lor ladrog, Wi. Ki ou ena lespwar ki pou ena swit a so rapor, manier ki pe deroule? Non, si toutfwa zot pa fer nanye, ki lopozision kapav fer, ki bann parti politik kapav fer? Non, me nou espere ki komision la, rapel seki ti arive komision Rose. Epi devan lakomision danket sur ladrog, Peroumal Veeren ti dir ki li finans, E tou